Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan laer aernya aryamq keuvni Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr nae bidaef keuv naeqlaf-euq, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Dzeuryaq-euq arnan aryamq heumyav lafkhoer, MP3 pawnae janrjanr-aer, aqduimaf noeqtmq khar za-eu tsawrhaq ma laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf ghae ma arlawr. Jawrnan tiqjaw aerghaqni, pyaq pyaq-aer nar nar-aer uqcoeq coeq coeq-aer, shaq shaq-aer, zanq zanq-aer, Miqyaer-euq dawqkawq khawf heulof-aer bi khawf ma arlawr. Ngaq-anr khoerlof nar nya, heulof-aer pyaq nya, khoerlof ghae nya laer tiqghaq-ir maqaer naeq-a arlawr. Maqaer naeq-a laer aernya paq-aer-aq, tiqghaq-anr nmr aernaeq ma arlawr. Yawqha naeq-aer jawrnav-euq ghoer-eu saqlaq pyeuf-eu baqdanae, Sanqpaq Miqyaer-anr taef-aer guiqlanq shar-euq ma. Sanqpaq Miqyaer-anr taef-aer noeqtmq ma. Sanqpaq Miqyaer-anr taef-aer ngaeqcawq ma arlawr. Khoerlof nar nya, heulof nar nya laer aer ngaejawr-aq, saqlaq khoerghaq kofvir nar nga jer laer, kofvir nargawr nyawq ler taq-awr saqluf nga laer aer gar khawf yazanr-eu mae arlawr. Khoermirnae Miqyaer-euq dawqkawq ghae canrdov canrdov-aer, urtaeq urtaeq-aer, ircuf pyaq lawq nar ircuf dawq ngaeq-anr ngaeq-anr-aer, Miqyaer-euq dawqkawq bi khawf laf-euq ma arlawr. Jawrnan tiqjaw dzaeq-aer ghaq ni arlawr. Aerkhawf iqnan-aq Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr nae, aqyawf-anr noeqtmq lof-aer jawrshar bidov lar naeqlaf-euq mirnae, iqnan byacaevni video daef-aer nae dawq ngaeqlar-euq jeq pyeuf ma arlawr. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Aqcawq saqlaq ghofdeuq nae sanqbof bofdov taq-euq, aqcawq saqlaq ghofdeuq nae dawq ngaeq taq-euq ngar yawqjawr nav narhaq ma arlawr. Khoergawr narhaq-eu khawf ngeur, khoergawr sanqbof-anr gui-eu khawf ngeur, kofvir nargawr-euq laerkaqnaq laer aer nga ma-awr nar, kofvir nargawr-euq arghaer arnaq dawqtawvluf durler mae ngaq-anr pyeuf-eu arlawr. Kuqbyan khawf nar, kuqbyan khawf leuf dzae jir, uqcoeq khawf coeq, pyaq khawf pyaq, yawjir nar-awq durler mae arlawr. Maqdurler-eu nyiq jeq-anr-a arlawr. Khoermirnae ngaq gharduq-aq noeqtmq jeq jav nya laer Sanqpaq Miqyaer-anr ghaq par yurlef arlawr. Maqdurler-eu nyiq jeq nar aqpaq jeq nga laer ngeur nar, tiq myavnuiv yawner ner-eu ngaq-anr myavnuiv maqner-a arlawr. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Nyiq, saf maqghawr dan coer-eu, aqduimaf aqkaq nar saf hoeqli-eu laer aer nga arlawr. Saf hoeqli-eu mirnae awqseq jeq bisuv bisuv-aer awqseq jeq maqsuv lof nya-aer shir mae arlawr. Nymq-mr tsawrhaq ghawqmya ghaq ghofvir nar-eu arlawr. Aerkhawf ngaq-anr saf maqghawr dan coer-eu saf hoeqli-eu laer aer-eu teu ngaq-anr maqanr-a arlawr. Teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Ngar, aerkhawf ni ngaq-euq daefzir lafkhoer ngar arnavni noeqcaev ngaq ngeur nar, heupov-aq maqpar law-aer jeq mya laer nuima lafkhoer keuvni ngaq-anr noeqlar-eu mya arlawr. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr bibuq bidzeur-eu aqkaq biflaf-euq mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq nga maeq-aer jircoer ni jav mya. Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr mqmaq byav-ir baoq heulof-ur. Aqmeq. Jarlif lafkhoer yawqnan navluf ngar ngaeqluf-eu, aqduimaf aqjeq keuvle teurle-euq lawr khawf, noeqnae maqdov pyeuf-ir-euq khawf, noeqdui noeqdui-euq khawf, Sanqpaq Miqyaer-anr noeqtmq kar-euq laer, Sanqpaq Miqyaer aqdui-euq noeqtmq duq ma laer, aqdui-euq noeqtmq duq-aq Sanqpaq Miqyaer ma laer ngaeqluf-eu khoer, ngar aqgar sharjaev-ir paq maqsiq-a laer, yawqhar yawqha khawf nuima cawv cawv-aer pyeuflar-eu mya arlawr. Tsawrhaqzaq deuq-aq yawqha jawrshar dov-awr nae ghaq anr nar, aqcawq-anr aer-eu ghaq anr mae arlawr. Tsawrhaqzaq deuq-aq, yawqha pyur pawqbaev tur nar yawsaq yaq deuq-anr aer-eu ghaq khav mae arlawr. Aerkhawf yawqha khofdaq yakaq ngaejawr-aq, yawqha ghawrmawr bae yapyeuf ngaejawr-aq, tiqghaq-iq maqaer nya arlawr. Aqjeq mirnae nga yawqha gar keuvle baqdanae arlawr. Caqcaq nar ma arlawr. Nymq-aq dzeur-euq mirnae ngaeqdov ma arlawr. Nar ngae ngar tiqghaq maeq-aer-aq arlawr. Arnavni nar-euq nga laer ngeur nar, kilo gaqlaq ghae 10 lo aerghaq gaka taq mae heu ngar nymq. 10 lo aerghaq gaka taq mae arlawr. Aerkhawf yawqjeq navluf gharduq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan nymrshawq ghaq-anr Miqyaer Jarlif tiqdeuv parpan naeqlaf-eu baqdanae, Jarlif khoerdeuv-anr ghoe nae ghaq par yur-awr nae, aqyuif nyir deuq-anr jir parbi khawqlar-euq ma arlawr. Tiqghaq lof gui kar-eu. Jaceuq sanqbof 27 yawzaq 14-anr heulof boftaq arlawr. Manq Jarlif khawf haw, Aqkaq Jarlif khawf aqduimaf haw taef-a arlawr. Manq Jarlif jawr boftaq nga ngeur nar-aq, ထာဝရဘုရားကို မျှော်လင့်လော့။ Aryuif yaer yir dawr စိတ်ရှိလော့။ ထာဝရဘုရားကို မျှော်လင့်လျက်နေလော့ laer aertaq mae arlawr. Aqkaq gharjir duimaf hawkar-euq, Sanqpaq Miqyaer-anr noeqtmq-awq. Ghaq byaev maqbyaev ni nuima taqcawv. Sanqpaq Miqyaer-anr noeqtmq-awq laer aertaq mae arlawr. Panmaeq naeqlaf-euq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf. Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Maqanr Jarlif nar, mqmaq byav-ir daef-eu Miqyaer-anr noeqtmq-awq laer aertaq mae arlawr. Ghaq yur-awr nae khaqduq-aer nuima anr-awq laer aertaq mae arlawr. Maqanr Jarlif-a, aqkaq gharhaq gar heu tsanr jov aertaq nga ngeur nar, ghaq byaev taq byaev laer aertaq nga arlawr. Nuima taqcawv laer, ghaq byaev taq byaev nuima taqcawv. Sanqpaq Miqyaer-anr noeqtmq-awq laer aertaq mae. Or, aqduimaf yawqha-euq ghawrmawr bae ya nar ngaejawr-aq, yawqha-euq ghawrmawr bae ya shaq ngaejawr-aq, ghaq byaev byaev lar-eu mya arlawr. Nuima cawv lar-eu mya arlawr. Or, ngar aqcawq-anr ghaq byaev taq byaev laer ngaq nae ghaq bif-euq, aqcawq-anr bae ngaq nae Sanqpaq Miqyaer-anr noeqtmq-awq laer ghaq bif-euq, aqcawq-anr ngaq nae Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq shar-awq laer ghaq bif-euq, aqgar saqtaq-aer paq nga laer khawf ghawqmya jeq noeqlar-eu mae arlawr. Aerkhawf ni aqjeq laer noeqlar-eu lawr khawf, arsaq kharsaq ler ngae Sanqpaq Miqyaer-anr taef-aer guiqlanq ya shar-eu mya arlawr. Sanqpaq Miqyaer-anr taef-aer ya noeqtmq mya arlawr. Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr bi turlar taef-a, Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr bi turlar taef-a laer noeqtmq-eu khoer-aq, ngaq-euq daefzir lafkhoer-aq, tiqjawr jeq-aer ngae Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr bi turlar-euq mae arlawr. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Khoerlof durni, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr ghaq biflaf-euq lof-aer, aqyuif nyir deuq jir ngaq lof-aer ya pyaqluf-eu, ngaq lof-aer ya narluf-eu, ngaq lof-aer ya shaq-eu, uqcoeq coeq-eu, kofbyan nar-eu, tserjeq arjeq ya tanqpuq-eu jav taef-a arlawr. Heulof-aer narlar nar jav ghaq heujeq jaq, heulof-aer narlar nar jav ghaq heujeq jaq, khoerlof-aer narlar nar jav ghaq heujeq dawr laer aqcawq cawvnya ganq nga, aqcawq aer ganq nga, aqcawq byaq ganq nga. Aerkhawf ni yawqha-anr bi narlar hawsher, jav ghaq khoer yawqha-anr taqler mya lor laer maqawf-a de nyir deuq-or. Aerkhawf aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-anr noeqtmq-eu jeq, Sanqpaq Miqyaer-anr ghaq yur-eu jeq, Sanqpaq Miqyaer-anr lafjeuq shar-eu jeq, Sanqpaq Miqyaer-anr ghaq ghoe-eu jeq-aq, aqdui-anr bi turlar-eu mae arlawr. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Aqduimaf noeqtmq khar maqza-eu tsawrhaq maqngeur. Aqduimaf noeqtmq khar za-eu tsawrhaq ma. Jarlif lafkhoer jir boftaq, noeqtmq khar maqza-aer shaq-eu tsawrhaq deuq noeqshaq lof-aer nawmaf taq noeqshaq laer aer mae arlawr. Jarlif lafkhoer heugar jir Sanqpaq Miqyaer iqnan aqkaq Jarlif-anr heulof-aer aertaq nga, ghaq byaev taq byaev nuima taqcawv laer aertaq nga. Sanqpaq Miqyaer-anr noeqtmq-awq. Jaceuq sanqbof 27 yawzaq 14 lafkhoer heulof boftaq nga arlawr. Teumirnae gaq-eu nyir deuq-or, aqduimaf aqgeu jeq laer ya tanqpuq law hawr khawf, aqgeu jeq aqdui-euq daefzir lafkhoer keuvle-eu law hawr khawf, Sanqpaq Miqyaer-anr ghaq yur kar-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr noeqtmq kar-eu. Iqnan aqduimaf jawrshar dov ngae, nar-eu deuq-anr taqnoeq teq. Iqnan aqduimaf pyurshuir yawqha-euq pawqbaev-anr anrluf ngae, aqcawq shaq-eu deuq-anr taqnoeq teq. Yawqha-euq artiv-anr keuvle nae mr nar tiq ghaq maqsiq nya. Teumirnae yawqha-euq artiv-anr keuvle ngae taef-aer khoerlof-aer lawr mya, heulof-aer lawr mya laer siqlar taef-a. Teumirnae aqgeu jeq-aer yapyeuf-eu law hawr khawf, aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-anr noeqtmq noeqtmq-aer daef kar-eu. Sanqpaq Miqyaer-anr lafjeuq sarsar daef kar-eu. Sanqpaq Miqyaer-anr ghaq yur yur-aer daef kar-eu. Sanqpaq Miqyaer-anr noeqtmq noeqtmq-aer daef kar-eu laer, iqnan muiq-eu aryamq lafkhoer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe nae sarkir kamq-eu lafkhoer tiq ghaq lof-aer cawqcawq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq.